Salam. Tama si tutu hita madok moleate tutu ata perdengka basai ala dilehot dope di hita tiki boy hita rap marsaur lau mamuji tu hatta dihamu amanami nanami daud dope ro marminggu tu bagas nit huria sentosaon hami sian perhala do sentosa madokon selamat datang selamat memuji Tuhan tamahita. Adorang sudah mulai perminggota tapahibul rohata martang yang nahohom mahita martang yang mahita. Amin. Tapuji Tuhatta marhite buku de nomor 577 ayat sada 22. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi parbadia natumo palangit dohot tanoon amin. Saitong do mamerengi mataku tu Jehova aibana do mangenet patu sian jorgong saido pakko maau jala asiro hamdiau ai pujung jala dangol doau hodo ale Jehova dihalungutor rohaku ale debatakku marhaba satu hodo au sai unang paila au haleluya. Martang yang mahita alea manami na di banua gijang para si rohana sumurung di sude jolma dang diolani ho anak muna sasadai di leokodo ibana humopo pami mamorsad dosa nami saat tuhau pinor silangi sai patogu marohanami asa unang ganggu rohanami makaporsai hasesan di dosa nami asa unang medele hami ala ni dosa nami alai asa positutu rohanami di asini roham nagudangi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami anak hawalongan ni roham amin. Udul maita
Tapuji Tuhan ta, marhite buku de nomor 410 sia ayat 4. Tabegema patit ni debata. Patit ni debata di mingguta sadarion imasian patik palimahon dot lapatanna. Patik palimahon ikon pasakamopmu do natorasmu asa martua ho jala liling mangulu di tano nanilehon di Jahoba de batam diho. Dia do lapatan ni oddo ikut dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang lea rohatta mida natorasta dohot mida akka rajatta rodi akka natua-tua dang jadi parotta rimas nasida ikut patun jala hita jala ikon holong rohatta tunasida sioloan jala sibubuto dorohana atong rak mangidogogo mahita tua dopan di debata. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon hobar tupati mi. Amin. Tapuji Tuhatta marhite bukede nomor 400 lalu ayat sada. Tato poti mado satta nagudangi dia dopan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugu na suatu dosan. Para siroha mida hami nadangolon. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahatot do hami tubu jaladang adong haporsion nami di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manibil sian akka dalammu. Masai godang do pangaloson nami di patikmu. Ala ingot mahami ali Tuhan. Ala nidenggan di basam dohot asini roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon dohot pangaloson nami. Saingot mahami hobar to asini roham. Dohot denggan di basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin.
Tabegema baga-baga di debata taringot tu hasisan ni dosata. Songot sitong na mangulu au minna Jehovah. Tung na solomor hakku mida hamatian ni parjahat. Na lomoro hakku mida hamumulak ni parjahati tumadiko dalanna asa mangulu ibana. Hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhatta marhite buku ede nomor 320 lalu ayat sada. Hatani di bata nagabe epistel di minggutta sadarion tarsurat di Yesaya 55 ayat onom rodi sahat ayat sia tajahama marmar sikat soring sailului hamuma Jehovah bisa tarbed dope jupang ibana jauh hamuma ibana bisa jonok dope ibana sai ditangihon halak parjahatima dalanna jala jolma pargeduki akka sakapna sai mulak ma ibana tu Jehovah asa marpangulahi rohana mida ibana dohot tu de batata ai buas do rohana manalese. Aida ada pikiranmu nai jala dada dalam muna akadalaku minna Jehovah Ai songon timbo ni akka ni langit siantano on songonido tumibo akadalaku sian dalan munai jala akka pikiraku sian pikiran munai ido sahatna martua do natumangion hatani di bata jalan nau piausa amin. Tapuji Tuhatta marhite buku ede nomor 453 ayat 4. Tidakkom maha porsiatai songon nahina tidakkom nidongatta sa porsiao di sadok portibion rap mahita mandok au porsia di bata Jehovah ido ama pergogo na suatu dosan na tumo palangit do tano au porsia Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai imanan tibuni si Maria nagabe-gabia siato di perbadia adorang sohabubuhan ido Tuhatta na tumaun na bernit di panguman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun di bata Jehovah amanai
pargogo na soto dusani. Disima ibana paima mulak sogot tutana on. Menghumi halak na mengulu do na mate. Au porsia ditod di porbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akka na badia. Dohot dihasisan ni dosa. Dohot dihatai naman do. Mulak mengulu sogot daging ni halak nong mate. Dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Tabegema titing di minggu tasadarion. Salam. Tabigi baju titing namasa dona naik sipa masalah ni huriata di sadok rasa mingguan. Titing HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda di Minggu Okuli, Minggu 20 Maret 2022. Topik permingguan Marhamu baun niroha asa unang mago. Titing na parjolo nama kobasi permingguota sadarion ima amang perdita Predi Saputra Simare-mare STH Sian HKBP Samarinda Seberang Resort Merak Samarinda Kota. Napa dua hon mamuka sadarion gabe ruas ni huriat tama ima Sultan Argi Laut Sitorus Naposo Rosian Huria HKBP Tanjung Baringin Resort Sairampah Distrik Saplopat Tebing Tinggi Deli. Maringanan di Lempake Jalan Sukerejo Perumahan Lenosa masuk sektor Pitu. Mulai sedarion keluarga YR Nainggolan Inang IS Boru Sitohang Narosian Huria HKBP Judika Terantam Resort Judika Terantam Distrik 22 Riau. Maringanan nasida di Jalan Padat Karya Bengkuring masuk sektor onom. Napatuluhon mamuka sadarion gabe ruas parguruma di Huriatta. Kristin Fonisa Boru Simajutak Naposo Narosian Huria GPDI Hosanna Hubang 1. Maringanan di Jalan Poros Kebun Agung Gang Merpati RT 8 nomor 56 masuk sektor Pitu. Napabaton titing perbogason titing parjolo doho titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbogason ma ima Anggiat Romario Banuara Sibarani SST Cap. Anaknya mata M Sibarani tubuni inatate Boru Siagian. Ruas Nihuria HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda. Maringanan di perumahan Keledang Mas Baru Blok BA nomor 2. Dohot Orwana Setiawati Boru Manulang SKM. Boru Nyamata Padita SM Manulang SPD tubuni inata H Boru Manik. Di Jalan Sentosa nomor 1 Samarinda, Pamas-Masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 26 Maret 2022, Maringanan di Huria HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda masuk pukul 10.00 WITA. Napalimahon, Hobartu program kerja HKBP Distrik 20 Pitu Borneo, Sadarion ima tukar mimbar Pangulan Nagoktiki sa Distrik 20 Pitu Borneo. Laos sadarion tapatupado papungupelian amplop khusus lau tukas distrik. Hobartu surat keputusan Eporus HKBP nomor 150 sia Street Pendeta Street SK Street 02 Street 2022. Taringot tu penetapan Pendeta Sabar Manulang SPD Gabe Padita Resort di HKBP Tangerang Kota. Laos sadarion Minggu tanggal 20
Maret 2022 di Patu Pado acara pengukuhan Padita Resort Tangerang Kota. Napapituhon di hari Senin tanggal 21 Maret 2022 di Patu Pado Kompen Panggulan Nagok Tiki sa Distrik 27 Borneo. Marenganan di Huria HKBP Palaran Resort Merak Samarinda Kota. Napawaluhon di hari Rabu tanggal 27 Maret 2022 pukul 10.00 wita di Patu Pado acara pangapulion sian parhalado tu keluarga situa R Opusunggu Boru Siburian Marenganan di Jalan Sentosa Gang Kenangan 5 nomor 60. Napasiyahon di hari Minggu tanggal 27 Maret 2022 di Patu Pado pesta peresmian Huria Nagok HKBP persiapan Sebulu Resort Sentosa Samarinda. Utusan sian Huriata lao madahoti pesta peresmian HKBP Sebulu ima parhalado punguan ina Kamis dohot punguan ina Ester. Pasapuluhon warta jemaat nomor ulang tahun jadwal prokantor organis dohot titing parhepengon boy mata jaha di lebar titing nong adong di Hitaganuk di pasu-pasu tuhat kama Huriana. Songonima pokok-pokok titing di hita, opeta pasada maruhata, martang yang mahita. Puji-pujian mulai ate pasahat rohanami tuho, alia manami ni marhabang sa berdua gijang. Di siala di palos sorbe hami Tuhan, ruasmu, boy marpungu di bagas joromon. Alam masihol do hami Tuhan, naing tumangion hatami. Alam itu Tuhan, dinaung di taukai pesong dia cuaca, boy hami tolhas tu bagas joromon. Buka marohanang pikiran nami untuk Tuhan. Asang giat bui terjalo kami hatami. Asa giat lamutabah porsion nami tuho. Alan itu Tuhan. Nak pesongoni na posomi na pasaton. Hatami tu hami untuk Tuhan. Lehon perbisuhi. Lehon hapistar untuk Tuhan. Asang giat merahite-hite amang na posonami. Bui martabah nang haporsion nami untuk Tuhan. Mulia temiru Tuhan. Songoni nang akapas-pasum nang pinasami tu hami di ganup na sa mingguon di hamolitiok kami tu Tuhan ajar-ajar kami make yang giat marhite-hite pasu-pasum nang pinasami tu hami kui pakyon nami di pergulun nami si ganupari nak songoni pakyon nami memuji pasang warmi Tuhan debatama nami nang berhabang sa di benua gijang songoni pinang ruas ni huriam tu Tuhan nasubui rap dohot tami di tikyon di sialan yak cuaca di sialan yak kepar kerijuan tuhor tong pasatan nami nasida asang giat Tuhan di kami minggu-minggu na mangiut boy hami rapak marpungu tu mangihon hatam na badiai amanami di batana berwa gijang tu akari mangiup itu Tuhan mangidu mangilet tu hami tu julumi tu Tuhan totong pasu-pasu hami tu Tuhan asang giat Tuhan marlas ni roha hami madalani ngulung-ngulung nami tu Tuhan tabayak ka pasu-pasu mi di hami talungubi nang diak kaya nakon nami tu Tuhan najunok di hami nang nadope siya kami tu Tuhan tuhoro pasaton nami tu Tuhan kaya nakon nami diak kana masikola mulai sa nami met sa hatu nak kana markulia nak songoni nang kana mengalulia ke perkerijuan ho mana patol hason ho mana pasatun itu Tuhan leon napistaro diak kada danak na masikola asang giat tu Tuhan boy di jalo nasida akka pelajaran na pinasaan ni akka guruna tu nasida tu Tuhan leon nang hahi pasod di hami tong ganut Tuhan bulok ko nakasahit narodi nadong di pamatang nami asa boy di ulahok kami kaulon nami nahubar di pasaat mi Tuhan itu Tuhan mulia tema Tuhan secara khusus buon nami tangyang nami akaruas ni huriam na marulang tahun nasa mingguon tuhoro pasaton nami nasida tu Tuhan asa ho na mabailas ni rohan nasida tu Tuhan ajar-ajarin nasida tu Tuhan asang giat di na martaba umurna lamu ditada nasida nang holong ni rohami itu nasida tok Tuhan asang giat lamu ruas na denggan nasida di huriamon mulia tema Tuhan mo tungadong akaruas ni huriam na di bagasa parsahiton naso Tuhan tok Tuhan na marsahit di rumah sakit pemanang na di bagas nasida tok Tuhan ko man na madulo ko man na mangobati nasida tok Tuhan perhasi ang akaubat na pinangan na asang giat tok Tuhan lamu tibuhi pas nasida boy hami marlas ni roh harapak di bagas joromon mulia temi Tuhan mulo tungong petang ruasmi
na di bagasan nakaasak ni roha, ko matatong na mga apul na sida to Tuhan, asang giat boy tarapul, boy nasida, marlas ni roha dinguluna to Tuhan, naksongoniak karuas mo mula tungadong, na di bagasan asak to Tuhan, ko mana maddaw rin na sida to Tuhan. Muli atin Tuhan, nang di anak ni Huriam, na naing madjalo pamasumasuhon di tanggal 26 na to Tuhan, anak ni keluarga si Barani, do buru ni amang padita nami, padita manulang, tuaro pastor nami to Tuhan, asa ho na mga lian tiur niari, ho na malios sa ni roha di kedua belah pihak to Tuhan, asang giat mardalan ulaw ni di bagasan kolong ni roha matok Tuhan. Muliate mo Tuhan, nakpe songoni amang padita nami, padita SM Manulang, nasa daryo na tok Tuhan, di pasu-pasu na sida, laho mangula di resort Tangerang. Muliate mo Tuhan, homa na madongani na sida, homa na mga jara-jari amang padita nami, nang pedaw siya kami sa giat, lamu berkembang tong huria na adong di Tangerang atok Tuhan. Nang pedi na mulak na sida sugot sian Tangerang mulak tuhutan namyon, homa na madongani na sida, boy rapat jumpa kami di pergodunganon di bagasan las ni roha. Muliate mo Tuhan, nakpe piga-piga ruas ni huriam, nataba di bagas coromon, naksoniak ka na marguru, tuwaro totong pastor nami, sa ho na mabuka roha ng pikir na sida, sa ho totong na masuk-masuk na sida, ang giat buhay to Tuhan, rapak bertambah iman nami di nomor minggu di bagas coromon. Muliate mo Tuhan, nakpesongoniak ka program-program ni huriami, tuhoro pastor nami, asang giat merdalan programi, sesuai dohot na pinangido namin to Tuhan. Nakpesongoniak ka panitia na diutus lau mangulahol sudiak ka program ito Tuhan, tuhoro pastor namin sa homa masuk-masuk na sida, ho na mga leo gogo, ho na mga leo partikyo to na sida, boy diulahon na sida, amanat na ripasahat to na sida to Tuhan. Leon hai paso na sida, jala leon paso-pasumi, asang giat marlat ni roha na sida, lau mangulahon nakka amanat na pinasahat to na sida to Tuhan. Muliate mo Tuhan, tunggudang pangidon nami tuho, alay nakpasaw pasatami, ubuat wad doho di sini Tuhan. Alan itu Tuhan, dia ka pangidon nami, pasahak metok Tuhan ditikina, jala cumulose sadu sanami nagudangi, unangalani teraba asido olong rangi, na si pastom itu kami ganuk marsada sada, di bagasa gornya Tuhan Yesus Kristus, jala tangi matang yang namion. Amin. Tapuji Tuhatta marhite buku de nomor 670 ayat sada doho udukna hut pabungu pelean sada A sada hot sada B. Oh
Tangi Yang Mahita, dame ni debatana sumurung sian salhut roha, ima mangaramoti ati-ati doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas mahita amang inang suang soni remaja dohok naposo bulung. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Adorang sota mulai majaha hatani debata tarlumobima hupata dok kami diri nami. Ya gornami songona didokon pajahati ting ima padita Freddy Saputra simare-mare jalanunga marha sohotak kami ima nanialap buru pardusi jalanunga di basa-basa tuata dihami dua danak na parjolo nama goar si Gabriel tulis tonga tahun mau murah na paduahon namar goar si Icasia ima nama rumor 2 tahun jalabona pasugit nami ima na tua-tuai ima di dolok masihul di tebing tinggi jalahami melayani sonari nungalubi 4 tahun melayani di HKBP Samarinda seberang. Songoni majo amang inang hupata dok kami diri nami tuhita saluhutna. Jala hurok kami horas madihita salutna. Dihita amang inang di bagasan Kristus Yesus Tuhata nang di bagas joron itu Tuhanon nang dia kadongan na mengikuti ibadah live streaming ni huriata hata ni debata dihita di minggu ta sadarion ima sian Lukas bidu 10 tolu mamuka mai sian ayat sada sahatu ayat sia. Hujahama tuhita salhutna. Adongma naro ujui pabuahon tu ibana taringo tu akka halak Galilea na diduruson silatus do mudar nasida gabe saor tu na pinelehon nasida. Jadi nina Yesus ma mengalusi nasida na diagam rohamuna do pardosaon halak Galileai martibako salut halak Galilea ala songoni di ahap nasida hudok madihamu dang anggo somu baro hamuna la songonido hamu mago muse manang nadiripu hamu anggo na 10 walu halak namate ditinggang palas-palas na disiloam persalahan sian sude pangisi di huta Jerusalem doi hudok madihamu datung anggo somu baro hamuna laos songonido hamu mago muse dungi dihatau ma upamon adong ma disada halak hau ara nasinuanna tuporlak anggurna jadi Roma ibana mengalului parbuena hape dang adong jupasa gabeninna mamadok siula porlak angguri
Nunga pola patolu tauton auro mengalului parbue diau araon laos sejupang tabamei aha pola magopo tanoi bahenonna alai didok kima mengalusi tuan nami loas mai di sisa taunon asa sanga hupakur humaliang bonana mabahen napa tusi anggiat olo merparbue tujoloon alai anggo soada tabao ma ido ianggo sahatna dihita amang inang nang remaja dahan dona poso bulung di bagasan Kristus Yesus Tuhan tei adong pemikiran umum na totong namasa hatiai ima songon sebuah tradisi donian di bagasan pernguluan nasida nama dokon molo adong sasahalak tungposa marsahit jala adong sasahalak mate tung masai posa di bagasan nguluna tung halak pardosa situtudoi boido tabereng sejarah nasida ima tarlumobi di kisah ni si Ayub tabereng boha respon ni dongan nai nama dok bah nunga mardosa ho alani posa nadiai ni si Ayub hatiai gabi di dok kosongoni dongan nai masongoni bahwa nadiai ni si Ayubi alani dosana songonido muse sejarah na marudut-udut nian aka pemikiran ni halak hatiai tarlumobi aka jahudi molo adong mate sewajar sasahalaki pitordo didokon ba alani dosana doi makana pitor mate songoni ibana ima pemikiran yang terjadi di tonga-tonga ni luati nang hutai sian mula ni opunasida sahat tu di bagasan Kristus Yesus melayani. Na olo dotong pikiras songoni masa dihita amang inang molo masa tung masai posa nian sahih ni sasahalaki manang mate tidak wajar nian balani dosana di marna songoni di ai ibana di bagasan nguluna dohonon hirana menguhumi no mahita di situasi doh kondisi songoni bahwa nama dokon lebih berdosa dope ibana sianau molo halak naso merdosa nas jonok tu debata dang soni parmatena hirera songoni masukna molo halak nasaleh halak nabadia dang nian songoni parmatena dohonon nian dang dibunuh halak alai tenang mate ibana nang dipodomanda pe ido pemikiran sahat tusunwaeng saya adong dope songoni pemikiran bahasa udokon adong songoni pemikiran ba adong ma dihuta no hulayani hami ba mate amato memang tabrak lari do laos 3 kali dicek polisi dang pola adong saksi mata isi mana brakon jala molo diluati nian nunga diboto parange ni amat tosongo dia banasos di kos donian
akka ulonna di bagasan nguluna. Saya totong tengget do ibana ganu pari, ganu borngin. Dung saya tenggen ibana tong do dipukuli parni jabuna. Baru dung songoni dang adong mula akka ulonna si ganu pari nalapar mudu-mudu keluarga. Bah Roma masuk masian huria nama ngapuli. Bah saya binering manian akka dongan non biasa dui dongan sejawat ate diakka di lapo tua krodo. Saya tu matangis do nasida jala adong do muse nama saya tu matangis ima do honon pardi hutana. Bah inang unang saya masa itu matangis beho nunga sahibik. Alania hadonian masa itu matangis sosongoni tangis muning ningodo tu pardi huta nama rucung ngoluon. Badang binoto beamang ahana laos diayon. Ai sotikos parnguluan nyon. Baholan na mabuk do nung saya sipul mabuk di pastapi do hami. Ulo do nian marsegan pitu ni jabu alanyon. Alay buhaman nung diaibana haduan. Ninay na taon bah. Bay mamang nung nga dipaingo terus alay tong sumuba. Tong diulahon bay ma ala ni dosa na idoy makanamati yon. Inay na taon ma. Makana udokon amang inang seadong do sebagian pemikiran molo mate sasahalak ulo do ala ni dosa na mate ibana. Alay ro Jesus dang ala ni i. Nangadong pemikiran songoni hita. Alay molo adong situasi manang kondisi songoni terjadi nian. Gabe bahan refleksi matu hita. Gabe bahan lau marhamu bau niruha mahita di bagasan parnguluata. Dan lahu menguhumi halak namatay ng keluarga. Alay molo adong kejadian situasi manang kondisi songoni. Taawam matubagasan dirita. Asaboy hita marhamu baun ni roha. Supaya kita bisa bertobat di bagasan parnguluata. Molo adong nong marujung ngolu songoni. Napai ngotok kita saluhutna. Marujung ngolu do saluhutna jolmai. Molo tung nong ngatatu si marujung ngolu jolmai. Asa unang tua pinarokko do hita. Asa unang mago do hita. Supaya kita tidak binasa. Muba mahita. Bisa dilean Tuhani. Partikian tu hita di bagasan parnguluata. Dang na manguhumi hita. Alay kejadian ni, situasi i, dohot kondisi i, gabe boy paubahon rohatta. Sian pangalaho na sosuman natabay di bagasan nguluta, gabe mubah. Gabe berbalik, gabe pangalahon na dumenggam matabay di bagasan nguluta. Nung ngataay di situasi COVID 2010 siyaon. Nung 2 tahun leleng na taadopi situasi COVID 10 siya. Alay buah di situasi COVID on. Adong dohita gabe muba rohata. Muba pangalahot tabereng pitor tepudo mati dangi. Alani situasi COVID 10 siya.
Binereng sigar dupe. Alay borngin ne ngator marujung ulu tos kosana. Maha baik kita gabe bahan refleksi manang sormina tuhita saluhutna. Gabe suku-sukun molo dung mati ya tu dia doalau. Jadi marhamu baun niroha di ayat sada sahatu tolui. Marhamu baun niroha ganup ari maun di bagasan nguluta. Dan cukup bertobat holas sadari. Alai ganup ari dojol mai mardosa. Ganup ari dojol mai adong haurangan di tonga-tonga ni parngoluanna. Tumpe mas jonok ibana tu debata. Songon si Paulus nama dok. Molo dagingon lemah do galek. Todi margugu. Naso ni hirim yan niula. Gabe niula. Maksudna say totong petungpe majono kita tu debata. Alai tetado saya dong hita mangulod dosa di tonga-tonga ni parnguluata. Ganu pari dojol meidang luput sian mangulod dosa. Dang hola sian tanganon. Dang hola siap pamanganon. Alai tong do dipikirata pe olo do adong dosa. Alanima dihita marhamu baon niroha bertobat di ayat sada sahatu solui maksudna bertobat ganu pari manol soli nasa papahenata naso di halomon rohani di bata alaniah manol soli hita alanunga haci rohani di bata tabain dan alani hita mangai si taono nalani dosa na tabain ni daong alai manol soli benar-benar menyesali segala dosa yang kita lakukan kepada teman-teman, kepada keluarga, kepada anak. Jala tal sol soli inian. Aduh, ngababain aciroha ni Tuhani awape. Satu sido panol solion ni diri. Napaduahon amang inang on kejadian kecelakaan mon peristiwon bahwa mentok hamamate ni halaki naso panagaman pitur hatop dang bue dohonon nason parmatina dang alai pitur topudo haroro ni hamamate ni sasahalaki. Jala molo topudo nian haroro ni hamamatei dang taboto ngaudok nakaning buido sasahalaki sadarion sehat buido pesa sahalaki marminggu sadarion satu jabu olo do nung marujung ngolu atau ditiki parmingguan ni olo do marujung ngolu tabereng sehat do ibana sigar do ibana mekel do ibana rabdo hita. Dohono disi lau mengajari hita molo tumpe to punian hamatianiro alai nunga adong tatiup songon nahina porsiota molo tumpe topu hamatianiro nunga siap sedia jolmai. Nah berarti molo nunga siap sedia ngapos rohana manang adiga mate. Manang sadarion, manang marsogon, manang adiga pe mate. Nunga siap sedia ibana. Ala nunga adong perlengkapanna. Nunga diboto di bana. Molo tumpe mate au. Tu hanguluan nasaleleng nileleng na doau. Jabbar. Alaniaha. Dihaposi ibana do Jesusi. Songon si paluana
songon mamapain ibana maluas yang nasa ragam di dosana. Jadi berarti hamu baun ni roha di ayat 3:1 nama dokon hamu baun ni roha asa totong marpos ni roha habu baun ni roha hola sahali ima marpos ni roha tu debata porsea tu debata dangadong nian haporsion na asing sian debata di bagasan Kristus Yesus. Alanido amang inang di bagasan Kristus Yesus tu hate. Molonunga marhabu ni roha selanjutnya. Na pasti positutudo porsiado ibana di Tuhani. Nasa sude akadusana na di sol-soli ibanai di pasahat do tu debata marhite-hite Yesus Kristus. Songon tabereng panolosolion ni dosa ni Raja Daud. Di bidu 50 sadai di sol-soli ibana do nasa dosa pabahinanna. Ima tu debatado di sol-soli dosana. Dang manang tu dia te. Alai di pasaha do tu debata. Nang songoni epistel tai. Di jauh do hita. Asa totong manol soli dosa. Jala pasahat to ni. Terbuka hita. Pasahaton nasa dosa tuado pandi debata di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Jalata ingot ma molo idokon muba na berarti nadong dona salah di hita. Muba berarti berbalik arah 180 derajat. Molo laudo hita tu utara berbalik musetu dang sina berarti dohonon menuju dohita tu hati gorani. Alainian amang inang pertobatan inung ngahudok dang holas sahali. Alai terus ganup ari doi. Pertobatan manang hamu baun ni rohai di bagasan nguluta. Jala tadani jolma naung bertobat muba rohana na ikon marparbue do ibana. Adong do parbue ni hamu baun ni roha na ikon adong sisa sahalaki molo nunga tada ibana muba rohana. Molo nunga tada ibana bertobat di bagasan perngoluanna. Molo tabereng contohna si Yudas Iskariot. Na mengkhianati Yesus Kristus dijual doi 30 keping Yesus si. Alai sadar do ibana ngamangulo dosa. Sadar do ibana nian. Nunga diulaun ibana dosa makana dipaulak hepengina 30 peraki. Dipaulak. Alaidang sahat tu kesadaran merperbue si Yudasi. Muba rohana di bagasan nguluna bertobat manian. Marpangalahon adenggan manian. Alai ahan na dibayan dibayan si Yudasi dung manol soli ibana. Bunuh diri do ibana dan pertobatan. Itu bukan pertobatan sejati. Holan mengakui salah do ibana. Alai molo didokon pertobatan. Asa unang mago hita. Na ikon marparbue do hita di bagasan ngoluta. Molo rungai dokon mubarohani sasalaki. Gabe adong maruhan na ibaru di ibana.
Jolma nai baru mai ibana di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Dia ma parbue ni hamu bau ni rohai amang inang. Totong tunggudang do contoh na dibahen nian dihita parbue ni hamu bau ni roha. Contoh majo si Paulus. Parjolo ibana mabunuh halak siuton manang naporsia di Yesusi. Jala ditakup Yesusi do ibana. Asa totong nama berita nauli ibana. Muba rohana manol soli do ibana sian nasa dosana. Di baritaon ibana do barita nauli i. Tanda hamu baon ni rohana di bagasan nguluna. Naung ditakup Yesusi ibana muba do pangalahona. Na parjolonian akaise si boto si uton Kristus Yesus pitor di pamati do. Maka naman tu dia si Paulus akatangis do. Naro mulu si Paulus ro tu luati. Alay tiki ngamu ba si Paulus dang pamate ni halasiton Kristus be ibana. Alay gabi marjamita do ibana, marbarita nauli do ibana. Mabaritaon hata ni debata do ibana. Gabi muba adong parbue ni hamubaon ni rohana. Gabi marbarita nauli ibana nakita salhuna amang inang. Banian gabi natora sita bueno bainak kita amang inang di bagasan parnguluata gabi mangajari akay anak kota. Terlumobi situasi COVID-19. Terlumobi na masa sa taon nasal pumajodohonon. Ala memang dang tabuka donian parsikolaon sekolah minggu. Permingguan sekolah minggu di Huriatta. Gabi di telepon natoras do memang. Amang, kapan sih buka permingguan sekolah minggu ninna natoras do? Oman ya bang, sampai tumatangis anak kokwinna. Ala ni rindu nasida memang. Tu permingguan sekolah minggu. Jupang dohot akadongan. Alay boy do hohonon di situasi pandemi COVID-19. Pas di situasi gabe hita magabe pengajar di ibana di sekolah minggu. Pengajar di hatani Tuhani. Molo so adong donian live streaming di bahen huriyai. Naing manatoras berinisiatif sendiri mengajari akayanakon. Tada ibana marhumuban ni roha. Tada ibana asa unang mago anak kokon. Asa ditada Tuhani. Soni ma tabahen di bagasan nguluta. Dang pola pay maun gereja ikon di bahen live streaming. Atau pay maun gereja asa dibuka permingguan sekolah minggu. Alay boy do terus ta ajari amang inang. Gudang buku kreativitas. Dijual di san, marhite online. Aka buku gambar kreativitas, aka cerita-cerita Alkitab. Bah, hita mangajari. Asa unang tarlabat niyan alani situasi kopiton gabi malas akaya nakota sekolah minggu. Nakita pe ulo do na tua-tua malas. Ulo do di huria nami sampai 2 tahun dang terida. Dake marminggu. Amang takut amang COVID. Hape ni bering mardalani di bana. Dualani situasi COVID-on. Gabi muba do jolmai, muba gabi malas, dang gabi ringkas. Itu kan? Muba jolmai nian alani situasi kondisi songonon patuduhon hapor syak kumaniak au.
marhiti ro marsaur tua dopan ni debata alai sesuai dengan protokol kesehatan na dibain na ditotuhon oleh pemerintah. Nyon ngadang merminggu iban hurieido live streaming aletong nang ditoton malanian gabe tidur nyenyak dunia kita saluhutna. Gariada dohonon gabi garing do nian hapor syota gabi tandus do rohata hati manang rohani na adong dihita gabi kering tandus tang masih holbe di Tuhani holan mamikiri kopiton holan mamikiri dampak ni kopito kita ulu do gabi nian kering hapor siaw niruasi nak kami padita. Alani ido dihita amang inang molo tutunung nga mubarohata ke arah yang lebih baik mahita. Unang malah mundur. Malah lebih baik dari hari ke hari di bagasan parnguluata. 2000 laun hasalansa darion marsogot na pasti ikom mau rumah sada. Marsogot na ikom mau rumah sada. Marsogot na ikom mau rumah sada. Songonido jenjang ni hamubau ni rohai. Asa totong marparbuen parbuen na dinggak kita. Ido na diharap po debata di hita di ayat onom satu ayat siyai. Atura kita jolma mga bertobat na mardosa nang memakyan na ikon mago alay alani asidot holong ni rohani debata tu jolmai dileom makesempatan asa muba rohana asa bertobat ibana jalan marparbueon parbueon hamubaun ni roha di bagasan nguluna. Dia muse amanginang parbue ni hamubaun ni rohai. Molo didokon Jesusi dohonon ulaon asi ni roha. Molo adong nadiho berbagi ma tuhalak na hurangan. Molo adong dua bajum lehom ma tuhalakan nasopuna baju sada. Na pasti huriata mangulod diakonia sosial dote. Apalagi di situasi COVID-19. Saling berbagi. Saling memberi. Tada parbue ni hamubaun ni roha dihita amang inang di bagasan parnguluata. Boy dohonon di bagasan parnguluata amang tabereng ma dohonon di Galatia 5 ayat 22 sahatu 20 tului parbue ni todii sahatu sido hamubaun ni roha. Asa totok kita ingot molo so marhamubaun ni roha hita mago mahita. Dang mago holan satokin. Dang mago dohonon holan hamatiani taai. Alay doho do upani dosei na taai. Ima tu api naroko. Molo so mubado rohani sasahalaki. Jalan molo somar parbue do hamubaun ni rohanai. Saha to tu ibana tong tu api narokking. Eki jamme amangina. Ai dah. Ala nunga dipaingot tita saluhutna. Di leon kesempatan tu hita saluhutna amang inang. Asa totong muba rohata. Tapauba rohata di bagasan parngulwata. Taboto jala tatada madirita halak pardosa do hita
molo halak pardosa hita, Roma hita tua dupan ni debata, manol soli nasa salu dosata tu ibana. Molo nunga satu panol solioni, porsia mahita, nunga si disesa debata dosata, jala marparbue mahita, ima marparbueon hamubao ni roha, di bagasan paranguluata. Asa totok kita, molo nunga marhamubao ni roha, saha tu marparbue hitanian, dapot tado hanguluan saliling ni lelengna, ido jabarta salukna. Amin martangiang mahita. Moliate ale Tuhan di paingoto hami saluhutna, halakna galedo hami, halakna hurangad do hami, olo do hami nunga ditadahami dosa nami, alai hurang rasa penyesalan, panolos selion di bagasan ngulu nami. Ajari hami saluhutna, marhiti hatamon, boy hami lam tudengganna, lam tulehetna di bagasan parnguluan nami. Marhite todimima mengajari hami, asa totong bui muba roha nami, jalamar parbuihon hamu bauni roha hami di bagasan ngulu nami. Moliate ale Tuhan debata nami, nong dileko tuaka ruas ni huriamon, akar ragam ni pasu-pasu di bagasan parnguluan nasida. Boy pakion nami ale Tuhan debata nami, nalah mangelugahon ngolu nami siganupari, dot mengurupi akadongan nami terlumobi mengurupi huriam. Jala ajari hami marhite pasu-pasumi, asa totong gabe pasu-pasu hami di bagasan ngulu nami. Ale Tuhan debata nami, dia karuas ni huriam, na di bagasan hurang hipas pamatangna, tuho pasatami daging dohot di nasida, pamalum nasida sian sahik nasida, marhite ragam usaha na dibain nasida opartulomo ni roham, ima marhite naung dipangan nasida obat, naro nasida tu para medis, dot keluarga na majaga ibana dohot merawat ibana, marhite boy malum dongan nami sian sahitna, molotung saha tu sonari, dang malum dope sahit nasida, unang paluas galeha porsionna, alai torus manasida lamtang ha porsionna garupari, marhite marmulia marsangap guarmu, gabe telada di ibana di hapor siaon tu humaliangna. Nangale Tuhan debata nami moliate, nong ditabay ho aka umur tuaka dongan nami, aka silas niro hadina sida may ale Tuhan, jala paingon na sida ale Tuhan debata nami, asa totong para siya kutikki di nasida, di bagasan ngulun nasida asa diulaon aka ulaon no bartulomo ni roham di tonga-tonga ni parnguluan nasida. Ale debata nami, dia kadongan nami na di bagasan hamolon, ragam niya kapenderitaan na di ay nasida, tong tuho pasat tami, asa totong ale Tuhan lehonom mugogo di nasida, say totong dongani nasida, leho nakaalus di nasida dia ka problem na masa di bagasan parnguluan nasida, pos rohanami donganom munasida pargugo munasida. Ale Tuhan debata yang nakonong di palemeko Tuhan misalukna, say pasu-pasu manasida, say totong di bagasan habisuhon nasida do habistaran, boy dikuti nasida kepersajaran na dileo guru do dosen nasida, bohal nasida mai nala merai cita-cita nasida tu haduan, jalan marhite ilmu pengetahuan,
na di persejari na sida. Gabi buhay na sida mamakai hopar tulomo ni roham, mampay sangap guarmu di bagasan parngulan na sida. Songon na toras hami at ilituan ajari hami, parbadiyay jala parbisui hami, asa totong boy hami mangaleon akapuda na uli na ding dan tuak ka generasi penerus nami. Asa marpangalaw hopar tulomo ni roham, imas akayan akon nami. Totong tau tiruak kami di nasida. Asa totong marsangap guarmu marhiti akaparangin nami. Ale Tuhan debata nami. Upasat kami ma program ni huriamon nang akasakap ni huriamon. Juluani saluhut na. Jalapos rawahan nami. Molo nunga ho marsakap bitonga-tonga ni huriamon. Nang ganup kami marsada-sada aka ruas ni huriam. Aka nuli nading gado lehonomu Tuhami. Tuho mau pasatami daging dotor dinami. Jalanasa dosa doho pangalasyon nami. Say sesa maya ale Tuhan. Di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami jalah madok mulyate. Amin. Mari di mahita uhud papungu pilihan. Be
patangiakom mapiliata martangiang mahita. Ale di bata amanami na di banogijang, hodo haroroan ni saluhut silyon na dinggado nasa ulibasa na moliutus. Upasat hami masya na nilami tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na usus di jolom. Pasu-pasu jala ramoti, asahu parasya kami pilihanon. Patimbul na raja muli tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam girgir hami mandok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama namin na di gonogijang, sa pinarbadia maguarmu, sa Roma harajonmu, sa saut malomo ni roham di bonotongon songon na di bonogijang, lehon matuhami sa daryon hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongon na mardosa tuhami, unak kami tugiyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasor madamena tutodim. Horas madihita saluna, selamat hari Minggu.